Marshmallow na lang. Okay na yan. Higa. May ice cream. May ube. Pato. Mango. Langka. May halo-halo. Fruit. Gulaman. Watermelon. Papaya. Marami ng pili. Ang dami ko nakuha ng ano. Sashimi tuna. Ito kay Madam. Kay Lola siya. Sige. Kaya mo yan. Putulin mo na lang. Yan, yan. Okay. Sausaw mo. Ayan, sausaw na tayo sa video. Mamaya marami ng tao dito. Maaga pa kasi. Makunti pa lang. Ayan sila guys. Wala pa masyadong tao ngayon. Kami pa lang ang nauna. Ayan sila tatatin. Kumukuha pa. Mamaya pag may birthday kakantahan yan. Diba be? Sasayaw ka be? Sasayaw ka ba mamaya? Sumasayaw pa naman pag may birthday. Kaya nga, pag Monday tuloy, marami. Ayan na po sila. Kanta ka na happy birthday mamaya be. Sa akin to. Makikita ko na lang sila na. Ayan. Kainan na. Aba, nagtimpla ka na agad ng coffee. Marami na naman yun. Pag Monday pala, maraming masarap. Maraming vlogger. Pinya ko. Ano wish mo kay Lolo ko? Be? Good health and happy life. Wow. Tahan mo si Lolo ko. Mamaya meron yan eh. Video to. Basahin mo, be. You read it. You read it. Basta
Ano siya dahil? Small. Kasya na yan? Ayan, sige na. Ikaw, sina mo muna kung maganda. Ay, naku. Anong size niyan? Small. Those far away. Doon, sa counter. Mabasag. Sa counter, ayun sa dulo. Wala, matuloy. Sige, go. Give mo yan dun sa counter. Ayun na. Walang pila, dali. Bilisan mo. Later. Cutix yan. Ay, wala be. Sa kabila. Hindi, ikaw na nga matututo. Sige na. Ayun o. Wala. Wait mo ba at give mo kay Lola Kuko. Sabi mo kay Lola Kuko, ha, you greet him, ha. Happy birthday, Lola Kuko. Close your eyes daw. What? And then? You read mo muna. You read first, be. Read first. Open na. Open daw. Open daw. Open mo, be. Tulungan mo siya, be. Tanggalin mo na yung receipt. Yan. Kasha? Ano nakalagay? Weekends, Ben. Weekends. Kasi lang sa'yo yan. May laman pa yun. Meron pa yan. Close your eyes. Close your eyes pa daw. Hindi, meron pa yan. Close your eyes pa daw, te. May laman pa yata yun, be. May laman pa yun. Oh. May laman pa. Let me find you in the video. Asan? Ayun. Mabango. Pabango. Eh, mabango yan. O, yan pa. Close your eyes daw. Dun, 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 dun. You read it first, be. Close Game. your eyes. Close your eyes pa daw. Game na. Open na. Yay! Basahin mo muna. Tutti frutti. Happy birthday, Francia. Samo. Open. Dami surprise ha. Yay! Saya sa loob. Bago po ah. Buksan mo na. Open mo daw. Open daw. Ah, Ah! Yun o. dami. Kapalwari daw. Ilang kaya yun? Pakita. Pakita mo dito. Ah, dami. Dami. Can I buy toy things? Salamat.
sila dito.